Producciones presenta. Comenzamos a bailar con lo que la banda nos está pidiendo y dedicamos los grandes éxitos al compás de este sonido con el cual iniciamos, para dedicar un saludo especial al Marlin y toda la mugre de San Isidro Huilotepec. Esta noche la gran familia mexicana que está con nosotros. Vamos a mandar un saludo también en esta noche para el Chiquilín y toda la banda de los Chicos Forever en Arboledas de Loma Bella. Saludo especial para Excel, para Guadalupe, la gente de Guadalupe, Iscotla, Ganso, Coca, el Perro Junior y el famoso Uriel. 100% sabroso Samurai, Producciones Chas Miguel Tieco, organización Crazy Los Pitufos, de Tepezala, Canero Chiquito, organización Eve Toluca, Niña Mágica, organización Niñas de Ricón, Pachuca Hidalgo, siempre con el más sabroso. Iniciamos aquí. Vieja amiga oscuridad, otra vez quisiera hablar, porque he tenido nuevamente los sonidos del silencio. Que suavemente iniciamos. Iba cambiando mi manera de pensar. Para Jenny Moni, la O y las chicas que sabor, Lassi y Paloma, las divinas del sabor. Aquí está para complacerlas. En silencio. Para Moni, En el silencio. que le gustan los sonidos del silencio. Vamos a bailar esta noche así. El más sabroso. Comenzamos. En sueños caminaba yo entre la niebla y la ciudad, por calles frías y desoladas. Esta noche para Producciones Tuspi. En sueños caminaba yo Allá. entre la niebla y Producciones Tuspi. en sueños el más sabroso. Producciones Entre la niebla y la ciudad, Para la banda de Toluca, pequeñas hermosuras. No puede faltar con el más chingón de San Baltasar, Rosimanía, con el más sabroso, toda la secta cumbiandera, la famosa Anita. Hoy este tema para el Abelito y la veo y somos Nayeli, para el Amado y Valeria. Esta noche todos los chamacos NC en San Pedro del Patláhuac. Dios bendito, gracias por darme esta nueva oportunidad y esta vivencia de poder Esta noche para Maite, algo de revés. la nena Samurai con Guerra, Gracias. para el Club de la Tremenda Farsa San Andresito, ese Chori, para Malditas del 11, Malditas de la 16, Allen Tripas Locas Intrusos de la 16, Tierras Locos Terribles GDX, para la GDX, para Macizos la banda Next, para Spider, entre la Patos Locos Pericos Locos, para Briseñas, Nirvanas calles frías y Caleñas, chicos de crisis, chicas de los barrios, para Pañales Tracy Boy, PHDT MS Chútaros, Marta y Ángel, Pikachu la Pulga Cadenas, Poncho Cadenas Feos Leo Vagos de la 5 de mayo, 15 Metal, Popes de la Farmacia, Miles de Yometitla, Babies de Hierro, ese Pikachu, el mero mero. Esta noche para Armando, Tiernos y Guarrios, Y Dios bendito, gracias para el Panda y el Roger, por darme Garrolleros, allá en la Rusia, y esta vivencia. ese Mosco y el Patolín, primos del Amago. Hoy, Gracias. esta noche Producciones Muñoz, mi compadre Pepe Junior, Don Pepe, publicidades Bochos, toda la banda de Atlisco Puebla. Venga para allá, Pere Luis, Callejeros del Sabor. Ajá. Para Escandalocos Toluca y el famoso Adrián. Vamos a bailar, dice. entre la niebla y la ciudad, El Yamazaki, Tanques de Guerra. Producciones Patrocinas mi compadre el Piernita Celeo. Toda la banda de Tepeyac contra Tlaxcala. Esta noche llegó mi gente de Santa Justina, Catepec. En Tlaxcala, Estación Honda.
el famoso Douglas Amorlis, para el Pocho Richie Demian, Choco Roto en Estación Onda. Bienvenidos hoy. El más sabroso. Ese Morsa, inalcanzables sonideros, para Miguel y Carla. Ajá. Sus peques sabrosos Sara, Alex y May. Allende las Calacingo. Gracias por darme Para Fabi, de Cacalotepec. y esta vivencia Como dice, de poder interpretar algo de Roberto. todos los cholos, sus tres amigas Surebe. Luquín Sabrositos aquí en Santa Clarita la Bella. El burrito somos Robertita. Para el corcho somos la Leti. El pelón víbora Salomé. Su pequeña Lupita. Para Estela, Lenati, Juanito. Dieguito Corchito. Ani, Vanessa, Arely y Joana. Hoy, de corazón. El más sabroso. Ajá. 1000 personas tal vez Esta noche Rolando. Su pequeña Diana. Malditos hippies. poder hablar. Pequeñas Gente que hermosuras activos más. Sapo y Mamut. Anita. Hoy. un sonido Tengo mi compadre Leri. Primos del 8. San Pedrito Alpatlagua. Ah, no, San Pedrito Yancuitlalpan. el sonido Primos del 8. del silencio. Ajá. Ese pitufo. Y los malditos hippies. Dice. Palmo Garras, el Vigo, el José. El señor Damia. Todos los sobrinos salseros. Organización de Beto, Luque y Puebla. Esta noche. Para el Chabelote. Los chamacos de la 17. Todo el barrio de San Miguel. ¿Cómo dice? ¿Cómo dice? Entonces yo necesito hablar. Para mi canal El Socro. Ayudar. El sabroso de Samba. Quise sentirlo. Pasarán los días, pasarán los años. Aunque Quise tomar. pasen los siglos, seguiremos haciendo historia. Organización Cariñositos. ANK 99. San Pablito Autopa. Super Onda Yesto Luca. Edgar Ulises y Alexis. Y me hundía en él. Para malditos ilegales, San Pablito del Monte. András Bollo, Loca Chivo. Labios Eportis. Se arrodillaban a rezar. Aquella Como dice para Crosimanía, Secta Cumbiamera, el famoso yoga, Don Luquita. el más y la sabroso. verdad Esta noche Don Rocas y la señora Belén, desde la Libertad, que los profetas para organización no son luces Irreductibles de Toluca. y que Dios siempre, Como dice, siempre, ese gato Zamora Anabel, siempre habla. para su compadre, para su papel Caras y su canal de Cumbias, la señora Eloísa. Pánicos y colombianos, San Baltasar Campeche. El más sabroso es otro rollo. Entre sueños caminaba. Producciones.